نادان کو کافی ہے نہیں دفتر نہ رسالت۔ Húciyar manúic ólore ek dui lofos nasíhator kalima loiyóre kafi ói za. Lamba 2 gónta, 2.5 gónta waz gorónor dorkar no. Akolmond manúic, húciyar manúic zetará ahérotor toiyari goríbolla toiyar óita, tarálla muktasor cómor waz loiyóre ahérot banaibálla, ahérotor toiyari goríbolla kafi ó. ہوشیار کو کافی ہے ایک حرف نصیحت، نادان کو کافی ہے نہیں دفتر نہ رسالہ۔ Etebare onora buijjó de óibo, toiyar óibolla nalóre de óibo. Tahám añí uggúa así gunágar. Añí onorar samne kessú bacok kessú hotá loi onorar samne házir óiyum. Muktasor cómor mazé onorattú mal bedai loi. Ehón 33 sal kemfor mazé Ruáingga ki cántit náki ocántit? No matibo? Eko za dabu aró duna. Fore mazé onorattú no mata foribo. Añáttu to solafira loi, hál sal loi, manúic ólor uçók boiçók loi sailé honó kisimor ocánti perecani nái falla. Hákikotor mazé ocánti ówa foribo. Ki ówa foribo? Allah porwardigare alome añí adde onore bodda bodda sairgán nemot dan goijjé. Ere bútottún beggúnottún aró dami nemot, beggúnottún aró kimoti sombot, yián óilde imanor sombot. Kiyór sombot? Iman. Iman hoilé hoó, Islam hoilé hoó. Añára zedúkkunore Allar zate pake toufik diyé, Allar zator uore iman aníbolla, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E imanor nemot. Yián óilde Allah bonda ólore diyé de nemot ólor bútottu sobse dami ar kimoti nemot. Dui lomboror nemot óilde zan. Dui lomboror nemot óilde ki? Zan. Zan hoilé hoó, foran hoilé hoó. Tin lomboror dami nemot óilde izzot. Ki? Yad táibo? Ar binna házir óibo, kiyal goijjó. Ek lomboror dami nemot iman. Ó musolman ól, saiyó, Allah diyé de dami nemot. Imanore hátottún, imanore kolobottún bair goríba saiyó. Ek lomboror dami nemot iman. Dui lomboror dami nemot óilde Allah zate pake diyé de foran, zan. Tin lomboror dami nemot óilde manúic ólore zare zettór izzot diyé, yián óilde izzot óilde dami nemot. Sair lomboror mazé mal doulot, zare zettóran diyé ettóran. Rohingya musolman óle bec issá, Allah bara bara sairgán nemot diyé de ere bútottún wotonor sombot hárai felaiyé, wotonor nemot hárai felaiyé. Bas kiyór hándanor bútottún, górwalar bútottún, egana guccír bútottún, fuaindor bútottún, zano hárai felaiyé. Rohingya musolmane izzot hárai felaiyé. Duniyalar nozdik, duniyar mazé rifuzi hoó de inor honó dam nai. Decóra koumor théngor tolor zaga no di koum íbar honó dam nái. Tóile Rohingya koume zano háraiyé, Rohingya koume dec háraiyé, woton háraiyé, Rohingya koume izzot háraiyé, Rohingya koumottún Arkanor zominot zedún zattú zendilla sombot accíl, nizor zaga zomin, goru sóol, zattú zeto zeto dóronor nemot accíl, e malor sombot háraiyé. Ókina? Tóile Rohingya ókkole tin kisimor dami nemot, zanor nemot, izzotor nemot, malor nemot suri diyóre, sobse ziyan dami nemot asé, imanor nemot, yián loiyóre nabodijja farai, 33 cán kempor maze bosoti gorer. Hodunor kual fara, nosib fara, Allar bonda cúkkot fori, kempor maze thambur tole tákiyóre zekkán nira ekkán nemot accíl, yián táito bout bála accíl. Bas Allar bonda ókkole e kempor zominot ai, insán edde jinnator ducmon ókkolor átot foriyóre, hóhecátor mahulator dazmani fitnar maze foriyóre, imanor doulotottún foijjonto maharum ói zar. En ar ki no? Ehón korib korib ó Rohingya musolman ókkol, nizor decor nemot, wotonor nemot átottún hárai dila de dila. Nizor egana guctir handanor bútottún, fuzaindor bútottún ducmonor átot maze zan dila de dila. Maik bekuc óiye. Maikor lana tui dona uzu gori diya no bolibo na. Inki, endilla waz gora. Rukut gira. Tóile mal doulot beggún furailam. Aijja ekkán nemot accíl de yián táite buli Allah, Allar Rosul razi óito. Aijja Arkanor musolman ókkol hono woktor maze asé, Yohudi ektiyar goijjé de, Nasara ektiyar goijjé de. Añárar zibonor maze añárar baf dadattú foijjonto no fúni de. Hono Rohingya musolman ókkol murted ói giyé de, din bodoli félaiye de, en fúna no za. Aijja Arkanottún hijrot goronor fore kempor maze aiyóre manúic ókkolor duhát foriyóre imanor nemotottú foijjonto Allar bonda ókkol mahrum ói zar. Yak korib korib 30,000or uore óiye. Hoto boro kismot hárap. Halake házar cót cót sahabaye keram ókkol, tabe tabein ókkol, Allar buzurgane din ókkol, zan zali zogói, izzot zali zogói, mal doulot zali zogói. To Allah ahérat thík táibo, zodi añí nemotor, ó imanor nemot zodi dóri táki de dile, zeto zulum goijjé goijjé, imanor nemotottún lari no fare. Bolke hoiye ki, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Zeto zulum goribo goró, zeto mara dóra goribo goró, gair koum ókkole, kafer ar mucrik ókkole imanor nemot hono woktor maze baze cúri no de. Añár kolbor maze Allah, Allar Rosulor iman, añár kolbor maze imanor doulotore zaga di diyanore hono woktor maze cúri di faittam no. توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Allah Rohingya musolman ókkolore imanor doulot hefazot goríbolla toufik ata formo. Ehón 33 cán kempot Rohingya musolman cánti né ocánti? Ze taráttu gairot asé, Zetarattún elóm asé, zetarattún añárar hotár mazé ekkán fitta asé, zetarattún cuur ar edarak asé, lofzó edún uáno buzíba. Añí e hotát hoóir, ze hotár mazé zetarattún gairot asé, zetarattún gin fitta asé, zetarattún elóm asé, zetara akolmond ar huciyar, e manúic ín honó woktór mazé mace mace racon faliyó duk gorí sára, duk gorá sára, bóçot hábailleyó honó woktór mazé cánti no óibo. Solafira loi sailé cántir dóilla óileyó, kolbor bútore ocántir biyaram, perecanir biyaram, Allar bondattún hámeka tákibo. Asé ki na? Añára Mongdu táite en en hóbor ar fúni de. Olla fólona. Hoótte zagi faijjum de. Borma, Borma, hái Arkan, hái Arkan gorá. Hát félai mori giyé hoiyé de en beci fúni. Foila foila en no óiyo, hodo hono biyaram no. Sunga sun, entekal ói giyé. Fara giyé no, fara giyé. Zermecca, barica zoddi bade, barica uçí zonor fore, 5 mac, 6 mac zodi zon no de de ó, boicác maicca zomin, zominor uore kergura háil kergura uththíl de ín mori zagói ki no zagói? Zana? Bilat mazé zin kerta, ín daze mori za. Sorat mazé de, foirot mazé, kuar mazé faní zin ta ín fuai za. Goru sóolottún fanír tirac marite muckil ó. Fak biccottún dure dure zaiyóre daga faní, faní há gore. Manúic ókolottún faní wagera liyóre duk hocto. Tóile baricar mousum uçí zonor fore, mac 6 mac fore zettót mazé zor no dibo. Boicác maicca zomin kergura sára ói, boicác maicca zominottún ei hísabe fanír tar lage, fanír tirar lage, boicác maicca zomin fáriyóre bak bak ói siri siri za. Zagói ki no za? Tóile zominor uore accíl de háil kergura taza taza. Ín beggún faní no fonor zoriya, biza no fonor zoriya zominorottún mori zagói. Goru sóol háiwanat ókolottún tokolif ói za. Aine zomin foijjonto fáriyóre lamba lamba bak bak ói za. Ki no fonor zoriya? Faní no fonor zoriya, zor no donor zoriya. Yá muhtaram ar buzurgo dusto, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór foijjonto Rohingya musolman ókkol e Mog borbar zulum háite háite, zulum háite háite lazottún 33 zon kempor mazé bosoti gora foredde musolman ókkol. E musolman ókkolor kolbor zomin, boicác maicca nuna zomin faitte fán, fáriyóre bak bak óiye de na. Ó Rohingya musolman ókkol, ó kul duniyar musolman ókkol, zetará foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Rohingya musolman ókkol ocántir mazé, perecanir mazé, nila kola boicác maicca zomin fare fán fariye de halotot ki gora foribo? Zominottún sobok hásil goró. Ze zominoré tuñí fáñça loi faille, kudal loi failleyó, hónda loi failleyó, tuñí de asé kurila, kurila. Céndal loi adde for muri loiyóre urila. Zomine ki goijjé só? Zomin zettót mazé faní no fai, zominor tirac buzai no fare, zominorottún kergura no uçé. Nala de fur, kúa ókkol de fuaiyé goi. Zomine Allar dorbaror mazé dorhas gorédde, "Ó Allah, tui baric tuli felaiyé 5 mac, 4 mac, 6 mac or. Añárar uore ze faní zoma accíl, ín beggún fuai giyé goi, añárattún ehón tirac laiggé. Añárar ruh fari giyé goi, añára fari giyé goi, dena dehón na. Tui ekkán rahmotor dazor jusot mazé aiyóre, añárar uore sot diyóre, añárar zominor tirac buzás na." Allar hañsé zomine ki goré? Dua goré. En no hoiyó. Zomine keéngorí dua goríbo? Aññí adde hone no buzíleyó, no zaníleyó, no dekíleyó, Allar zaate pake formadde, formanor uore iman raká foribó, biccác raká foribó. Allah formadde, "وإن من شيء يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Ó duniyar musolman ól, bana tuáñra insán adde jinnat óle Allar bondegi goródde na, tosbih tahmid goródde na. Allar zaate pake duniyar mazé zedún mohluk ól banaiyé, one dekór adde no dekór, córo adde bora, jamadat, nabatat, háiwanat, zedún Allar zaate pake banaiyé, ín beggún Allar zaate pakor bondegi ar tosbih ar tahmid goré. Tóile zominottún faní zorurot óiyer ar tirac laiggér ar Allar dorbaror mazé dorhas gorédde, "Ó Allah, tui ekkán rahámotor jusot mazé ai, tor rahámotor baric borsaiyóre añárar zominor ekkána tirac buzás na." Allar zaate pake zominor duare kobul gorí, asmanor nisottún enane saman mazé, fezan mazé, házaro lakó kuthi mon miyul ókkol tuliyóre, e miyulor mazé beci beci zomaiya faní ókkol rakíyóre, Allar zaate pake sali sali zoror fura felai, e fara zominor tirac buza de na. Ó ki no? پیاسی زمیں کے منہ میں می‌کشد آیا پانی، پیاسی زمیں کے منہ میں می‌کشد آیا پانی، ان بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Allah, e tiracca zominor tirac buzaibálla asmanor nisottún házaro lakó kuthi mon faní loi, Allah, tui zominor uore zot dibálla, tirac buzaibálla nicán adde dase alamot banaiyóre tulili. اسحاق کو کمبر کو کیا گلستاں بنایا، پہنا کے سبزہ ہلا ان کو جواں بنایا۔ Ó musolman ól, Allar zaate pake hínti zoror fura ókkol keéngorí bela? Dóinor bil, uttoror bil, mazor bil, fuaiyóre bák bák giyé de, fari fari giyé de. Yiánor mazé Allar zaate pakor elóm mutabek zodi óre nillakán 10 moinna zodi óre borabor dhal felaito, yiánor mazé dase zomin yiánor tirac no buzito na. Buzito ki no buzito? Kintu Allar zaate pake no gore, rahámot de korom goríyore manúic ókkol salor uore hoile sal bái zaibo de tolla, sátir uore hoile sáti bái zaibo de tolla, maincór gar uore forile maincór gar manúic moribo de tolla. Indi kena rasta gorí do. Indi. Ete pordar hor. Gura gura gorí zoror fura ókkol zominot fela. Hozorote Mikail aláihis salatu wassalamore zimmadari diyóre ibar mutallekin forista ókkolore loi Allar zaate pake e fuana zomin, fara zominor tirac buzaibálla gura gura gorí zoror fura loiyóre Allar zaate pake zominot fela. Zoror fura yá one yá. Ettór fare giyé de dóinor bil, uttoror bil, mazor bil. Añí uggwá gura zoror fura loi, uggwá komzur zoi bekkín zoror fura loi. Ettór zominor tirac kene buzibo, en hoiyóre zoror fura hona no gorí táke na. Ere bútottún ziba murubbi asé, Hér bútottún ziba nissaf asé, ibar mocuwara loi, ibar hókum loi, Allar hókum loiyóre, zorar fura beggún ettefak ar ettehador sáte zominot foriyóre, 1 gónta 1.5 góntar bútore fura zominor dase tirác buziyóre sairaf ói za, alhamdulillah. Yá yó muhtarom ar buzurg dusto, Rohingya musolman ólor kolot boicómmo maincé zominot dóilla zulum setum háiyoré, héndilla dase Arkanor mazé 70 bosór, 80 bosór zulum háiyoré, aziya kempor mazé dase rifujir zindigi goríyoré kolot fariyó de somot mazé zoror fura dóilla zodi añára ettefak, ettefak óiyoré Arkanor zominot zodi foridde óito dile, ó kitab ola hoban, بنا کے سبز حالات ان کو جوان بنایا۔ Zoror fura foranar zoriya, zoror fura furibar age zominor uottún hárke kura mori gil goi diwa, héndilla zomin fariyóre bak bak gil goi diwa, zoror fura ókkol ettefak ar ettehador sáte foriyóre, zominor tirác buzai, zominor uore dase hálker kura tuliyóre, zominore abbar noiya hál fucak findaiyóre juan banai de de na na? Ó ki no ze? E Rohingya musolmanottú kessú nai ri, kessú nai ri, Allah asé de na na? Ó no ze? Allah asé de na na? Rohingya musolman ól hom no, Rohingya musolman ól beci no na? Rohingya musolman zodi zoror fura dóilla ettefak ar ettehad óiyoré, zoror fura dóilla zendilla zominor mazé foijjé, zominor tirác buzai foijjé, tirác buzonor fore zomin dase kerkura sara óil goi de, héndilla kerkura loiyóre dase mani hál fucak findi foijjé, Rohingya musolman ól beggún ettefak ettehad óiyoré, ar bar Arkanor zomin, madrasa sara, hefzohana sara, mosjid sara, Rohingya musolman sara boni de zaga yián ettefak ar ettehador sáte zodi Arkanot zaibar amol gorí de óito gile, añára beggúnot Arkanor bacinda boni fariyum ki no fariyum? Hoó sai. Allah beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Ar wazor mouzu yián no. Ai, ai. Aziya ho tarik, macor ho tarik? Macor, Sandor 3 tarik. Sandor 14 tarik ba 13 tarik, macor 3 tarik. Tóile Ingrazi macor 3 tarik, Islami macor Rojobul Murojjobor 13 tarik ba 14 tarik. Allah zate pake Kurane pakot formar, 12 mac loiyóre 1 bosór, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Allar nozdik, Allah zate pake asman ar zomin banaibar age Louhe Mahfuzor maze hotá yiánor faisala loiye de, 1 bosóror maze 12 mac, 1 bosórot 12 mac, 1 bosórot ho mac? 12 mac. منها أربعة حرم, hér bútottún sairgán mac hurmot wala mac, beci dami mac, beci izzot wala mac. Bosórot ho mac? 12 mac. 12 macor bútottún sairgán mac, zinore córiyotor estelar maze, córiyotor bacát Ashhure Hurum hoi tabir gore. Iín óilde, ekkán óilde Zulkada, Zulhijja, Muharram, Rajabul Murajjab. Ekkán mac. Zulkada, Zulhijja, Muharramul Haram. Iín hoile behón. Musolman óle musolmani gona fara félaiye. Musolman haziyote, musolman óle din adde rait, sátta adde mac furaiyóre, bosór furaiyóre, hát kare hayat harat dowa. Musolman ólottún, musolman haziyote Islami mac, Islami macor gonti óile zanon zoruri. Tóile musolman ólor Islami macor nam óilde, foila mac óilde Muharram, Sofar, Robiul Awal, Jomadil Ula, Robius Sani, Jomadil Awal, Jomadis Sani, Rojob, Caban, Ramzan, Cawal, Zulkada, Zulhajja. Ho mac? 12 mac. 12 macor bútottu sairgán mac. Allah zator zubane formadde, "Minha arbaatun hurumun." Ere bútottun sairgán mac beci izzot wala, somman wala. Bana ummote Muhammodiyalla no, Allar poigambor duniyait aibar age, Kuran nazel óibar age yó, ayyame jahiliyotor maze kafer adde mucrik ókkole foijjonto e sairgán mac inore beci dami adde dase izzot wala buzito. E Ashhurul Hurumor bútottun sairó dami mac ólor bútottun yián ekkán dami mac, Rojabul Murajjab. Añára hoóidde Rojob. Bazu manúic ólottún Islami macor ekka ekka gona asé de, ítara ki hoó hoór na? Rojob no hoó, Rojok Assán. Ki assá? Rojok Assán. Caban macore Caban no hoó, Luçissán. Ki assá? Luçissán. Bára, sura, tera mera nam zedún don asé, beggún di félai diri. Tóile Rojabul Murajjab, e mac yiánor aksor ulamaye keram ólor nazdik mochhur riwayot mutabek Rojabul Murajjabor 27 tarikor raitot, e macor 27 tarikor raitot Allar poigambor nobuwot ar resalotor zimmadari ada gorí zaite zaite 12 sal ónor fore Mokkar zominottún Modina hijrot gorí zaibar 1 bosór age Rojabul Murajjabor 27 tarikor raitot Allar zate pake en ekkán zaga sair goráiye, Allar zate pake en ekkán zagat maze loi giyé. Duniyat banaiye loti e foijjonto zedún duniyat maze insan adde jinnat mohluk ól asé, hono mohluk óle zai no fare de, no loi za de en ekkán zagat maze loi giyé. Hare loi giyé de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. E mac loiyore, e macot ziyán mamala óiye, Rosulor ekkán ehsas ar mujiza zahir óiye, yián age añí boyan gorí. Ete tarikor sombonde fukahaye keram ar muhaddisine keram ólor dormiyanor maze ektelaf. Mochhur riwayot mutabek 12 Nobowi hijrotor 1 sal age Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nizor ruh ar josod loiyore zolo ziyata manúic, Allar poigamborore ruh mal josod hát asmanor uore Sidratul Muntahar uore loi zai jonnot adde jahannam berabai. Allar zate pakor loi didar goríyore raite raite arekbar hermot foóñsa diye de macor 27 tarikor raitot. Boro ekkán asé wakeya. Duniyar maze manúic ól duniyabi elóm loi, akol loi, demak loiyore, sains lainor maze, injiniyar lainor maze manúic ól torki óite óite ór mikká sanot decot giya. Hoçé giya óre? Asmanor no, sanor uore giya. Duniyar manúic ól torki óite óite, torki óite óite, akol ar demak loi, injiniyar ar sains lain loi, hemmikká zate zate doriyar tola foijjonto foóñiccé, hemmikká doriyar tolat foóñiccé. Insán ól duniyar maze torki óite óite sanot tokkat giya, sanor uore giya. Añárar ibá en nobi, añárar ibá en rosul, añárar ibá en nobi, añárar ibá en rosul. Zibá sanor uore giyé de no, hát tokka asman, hát tokka zomin, hát tokka asmanor uore, Sidratul Muntaha, Baitul Mamur agagura forai, Allar zate pakor loiyóre muamoikká arcor uore dolo ói, jonnot ar jahannam sairi gorí ar ekbar Heramor maze ani diya. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, oinno oinno poigambor ólore yó sair goráiye, meraj goráiye, kintu oinno oinno poigambor ólor meraj ar sair loiyóre añárar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor meraj ar sair loiyóre bec kom. Sayyidul Kaunain Khatamul Mursalin, Akhir Ahmad buwad Fakhrul Awwalin, Akhir Ahmad nau falak meraj u, anbiya u auliya muhtaj u, shud wujudash rahmatul lil alamin, masjide u shud hama ruye zamin. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Rojobor 27 tarikor maze Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Rosulor cúddor futo boinor góror maze ecarar namaz foriyóre aram gorédde somot Allar zate pake Hozorot Jibrilore matai hoódde, "Ó Jibril, añí añár Habib loiyóre ekká didar óibolla añí cóuk gorír, arzu gorír. Tuñí zominot zo, añár Habib Muhammadore tuñí añár dorbaror maze loi aiyó. Jonnotor maze zai, jonnotottú uggwá raza sawari loiyóre ziba burak, ziba tola, gadattún aró ekká usol, hossorottún aró ekká niso. Jonnotottú uggwá suwari loi tuáñre dase, gat forista ókkol loiyóre tuñí zominot zaiyóre añár Habib Muhammadore ekká añár dorbarot loi aiyó." En hoi jonnotor sawari loi Allar poigamborore loi zaibálla Hozorot Jibril alaihis salatu wassalam nizor fúañti beci beci forista loi aiccé. Duniyar maze en hono aijjó insan ar de jinnat duniyar maze foida no óiye de no ar nai de. Jonnotor sawarir maze suwar óiyore duniyar maze berai faijje de. Jonnotor sawarir maze suwar óiyore asman ar de zominore berai de en hono insan nai. Tóile jonnotor sawari loi Allar zate pake Hozorot Jibrilore fathaiye, ar maze aiyér de somot maze Hozorot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, Rosulor futo boin Umme Hanir góror maze aram gorédde somot maze, Allar poigambor ecarar namaz foriyóre aram gorédde somot Hozorot Jibril alaihis salatu wassalam jonnotor sawari loiyóre Allar dorbar, Allar nobir dorbarot ai foóñiccé goi. Saát diya Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aram gorér. Tiyai engori tiyai. Gúmottún uçá hoó. Kiyá? Afzalul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Muhammad Arobi, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore aram gorédde somot, gúm giyé de somot, dahái de onnán biyadobi óibo de, beizzoti óibo de tolla. Gúmor manúic ólore dahái no fare, daháile yó aste aste izzotor sáñte dahá fore zorurotor maiddome. Etobare Allar poigamborore gúmottún no dahái, Hozorot Jibrilor dóilla Afzalul Malaika, Sayyidul Malaika, forista ólor sordar, Allar poigamborore Allar didar, Allar jonnot jahannam sair goráibálla, Allar loi didar goríbálla jonnotor sawari loi aiccé de somot maze, Allar poigambor gúm giyé de somot maze, Hozorot Jibril dahót tiyai, Hozorot Jibrile no dahár. Allah formadde, "Ó mor Jibril, mor Habib Muhammadore tui ya Rosulallah hoi dhak no maijjó, ó Muhammad hoi dhak no maijjó, tui nuri Jibrile, tui Jibrile, añár Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam gúm giyé de wa, thengor foittantu zaiyóre, thengor tallo zaiyóre, tui Jibrilor mukke daze cuma do." Tui Jibrile cuma dile, añár Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bedar óibo, gúmottú seton óibo. Hozorot Jibril alaihis salatu wassalam Rosulor foita sita foitantu zaiyóre, thengor tallo bai cuma diyóre, ar Allar poigambor sot meliyóre seton óiya. Seton óibar hoódde, "Ya Rosulallah, Allar zate pak Ónor intezar gorér, muntazar gasht, ta noshishtan suye tu, abada bare nabaya ruye tu. Ó Rosul, Allah arcor uore tuáñr intezar gorér. Allah tuáñlla jonnotottú sowari fathaiye, jonnotottú jonnotor sowari fathaiye. One Allar lói didar óibolla one toiyar. One bóle Mokkar zominot kafer adde mucrik ólor zulum setumor imtihanor maze fas óiyo. One Taifor moidanor maze fas óiyo. One de asé endilla 7 sal óite 10 sal foijjonto Cuabe Abi Talibor maze Mokka ola beggúne besa kina bon goijjíl de, muamalat muacarat beggún bon goríyore. Tuñí adde tuáñr sáhabaye keram ólore, tuáñr hándanore, Cuabe Abi Talibor dui faror maze golai eriyore, uaicca tiraicca maijjé de, tuñí Allare no felo. Tuñí Allar imtihanor maze fas óiyo. Allattún tuáñre bóle su dibolla, enam dibolla mone hoó. Tuñí Rosul Allar dorbaror maze zaibolla toiyar ó. Hon macot hoiyé de? Horai aiyér niki? E macot. In ya hijiri óiye de. 1447 bosór. Yián 7 mac. E 7 macor Rojobul Muraccaba, 27 tarikor raitot, mochúr rewaiyot motabek. Tóile Allah zate pake jonnotor sowari loi Hozorot Jibrilore zettór maze fathaiye, ettór maze Allar poigomborore dhaka di, zettór maze loi zaibolla sar. Rosul uiththé, tuliyóre loi giyé Zomzomor farot. Zomzomor farot loi zai, Allar poigomboror sinare siri félaiye. Allar kudurotir MBBS, Allar kudurotir dase bodda daktor. Hozorote Jibril alaihissalatu wassalamore Allar poigomborore Zomzomor farot félaiyóre, Zomzomor faror maze izzotor sormanor sáte félaiyóre, Allar poigomboror sina mubarok siriyóre, beggún nela félaiyóre Zomzomor faní loi, arek rewayotor maze jonnotor, endilla Zomzomor faní loi, arek rewayotor maze jonnotor faní loiyóre, foriskar babe dúiyóre, iman adde hekmot loiyóre, iman ar hekmot loiyóre, dase borai diyóre, ar bar sila di operecon gorí di félaiye. Allar poigomborore cókke sodó, sina gura sijjé de duitán. Tóile Zomzomor farot Allar poigombor Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allar poigombor Sayyidul Malaika, Afdalul Malaika Jibril alaihissalatu wassalame Allar hukum loiyóre sina mubarok siriyóre, sinar bútore zin accíl inore beggún foriskar gorí diyóre, Allar nobir kolom mubarokore Zomzomor faní loiyóre diyóre, cúndor gorí iman ar hekmot loiyóre borai diyóre, tarfik goríyóre dase nal gorí diya. Nal gorí donor fore Allar poigomborore formade, "Ya Rosulallah, ibá onolla jonnotottú di félaiye de, ibár uore suwar ói tuñí Allar dorbarot zaiba de. One suwarir uore uçó, one suwarir uore suwar ó. Allah onolla di félaiye de, eto boro cúndoijja goda se januar, onolla jonnotottún suwari fathaiye de." Aijjó héndilla uggwá salu sawari, héndilla uggwá salu dase sole de, héndilla uggwá dase dami kimoti sawari duniyar hono dece aijjó toiyar gorí no fare. Héndilla sole, héndilla te salu de, 100 uggwá raijjor maze ek kodom mare. Ek kodomot, ek kodomot asmanot, arek kodomot arek asmanot, arek kodomot maze arek asmanot maze, hát kodomot maze hát asman furaiyóre, ór mikká furiyóre Allar loi didar ói fare de, endilla uggwá suwari Allar zate pake jonnotottún Allar poigomboror lá fathaiye. Ela Rosulore hoódde, "Ó Rosul, tuñí Burakor uore uçó." Ibár nam óilde ki? Burak. Allar poigombor bóle sinta gorér, ehón ar jomator dase ami sób goi boyan dedde hoódde. Allar poigombor ek raitta hindilla sinta de fikiror maze handarat accíl de. Ummotore jahannamottún basai jonnotor giros banaibálla, Zolaliyotottún dase añára goríyore hedayotor torof aníballa, Allar foigamborottún ummot ólolla hámica hámica sinta de fikir tákito. Allar foigamborore zettór mazé jonnotor sobarir mazé suwar óiballa hoiyé, Allar foigambor bóle hámikká óiyore bafe. Bafere Hozorot Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, aziya bicí kúcir thaim no na? Allah onore arcor uore Allar loi didar goríballa, acekadde macuk dol óiballa, onore jonnotor suwari loi nito di feçaiyé de somot mazé one uçí zaiba de na? One kiyólla hon harone bafot ekkena hoó na?" Allar foigambore hoódde bóle, "Ó mor bái Jibril, Allah molla bóli jonnotottún suwari façaiyéri, mui jonnotor suwarir mazé suwari óre Allar dorbarot zaimeri, jonnotottú jahannam beraimeri, mor mui siyójja nobir ummot ól zominot tái zaiboi, zominot tái zaiboi, diyan baba baba mor, Allah hono more asmanor uore rakí dibo na, ete mui siyójja nobi mor ummot ólore mui e zominot eri zomot dóle mui siyójja nobir ummot ól, mui sára siyór boniyóre zominor uore tái no zaibo na." Aró baba modde, "Ó Jibril, háttokka asman, héndilla Sidratul Muntaha, 70,000 nuri porda tái goríyore arcó foijjonto zaibar inde óiyeri. Kintu mor ummot ólolla baba modde, mor Allah bóli Allah jonnotor endilla tezalu suwari dibe, erfore mui eddur lamba rasta tái goríyore. Kintu mor ummot ól gunár gaththi loi loi koborottú uçíyore hácoror maçor mazé Allar dorbarot mazé hísab kitab dito zaibo de somot mazé mor ummot ólottún mazé 50,000 bosóror rasta, Fulserator 30,000 bosóror rasta, mor ummot ólolla baba modde, mor ummot ól koborottú uçíyore hácoror maçot zaibo de ottór mazé suwari hoçé faibo?" En hoiyóre Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame Allar dorbarot aroz gorédde, "Ya Allah, tuáñr habibore, tuáñr rosulore tui nito di feçaile ar jonnotor suwarir mazé suwar óite hoiyílar, ummot ólor fikir gorér, ummot ólor fikir gorér. Tuáñr ummot nobir ummot ól bóle koborottú uçíyore hácorot zaiballa suwarilla sinta gorér." Allah formadde, "Ó Jibril, añár habib Muhammadore tuñí hoói do, añár habib Muhammadore tuñí hoói do, añár ummotor ze hono maiyafuwa de morotfuwa duniyaittún iman loi zaibo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añár ummotor maiyafuwa de morotfuwa fottí zonalla bóli koborottú uçíbar somot mazé añí ek ek suwari diyum" bóli, alhamdulillah. Keén rahmot wala nobi, keén ummotolla dord wala nobi, Allar foigambor ummot ólore dase endilla kúcir thaimor mazé jonnotor suwari faiyé de thaimot nize no uçíyore Allar nizor dase mani adojja siyójja nobir ummotolla bóliyore ahérotolla suwari zuk gorí, suwari nal goríyore Allar zate pakottún forman loiyore jonnotor suwarir mazé suwar óiye. Ela bóle suwarit uiththé. Uiththé, e jonnotor suwari burak ibá Allar foigambor fiçor uore uiththé ar les tes muzuriyore holla tolla larer. Ela ikká ikká faldaito sar. Hozorot Jibrile hoór, ar dháwattu Mikail asé. Ek rewayetor mazé 40,000, ar ek rewayetor mazé 70,000 forista ól Allar foigamboror izzot ar sormanolla gat di beçaiye. E forista ól sare añttu berai dóijje de somot mazé Allar foigambor jonnotor suwari burakor uore zettót mazé uiththé, burak bóle lesore muzuriyore héndilla gaare bóle ikká ikká larer ar Hozorot Jibrile hoódde, "Ó burak, adobor sáñte tak, tor fiçor uore honnúa uiththé hoói no farer na. Zibáre no banaitó Allar zate pake asman ar zomin no banaitó, zibáre no banaitó Allar zate pake san ar de suros no banaitó, zibáre no banaitó Allar zate pake, Allah kuwasi de yián foijjonto Allar mohluk ólore zana no dito. Aziya tor fiçor uore en uggwá zat uiththé de na, Sayyidul Kaunaini Khatamul Mursalin, akhir Ahmad buwad Fakhrul Awwalin." Summa adobor sáñte tak, En hoiyóre burakottún abas kúille, burake hoódde, "Ó Allar Rosul, ó Allar forista Jibril, mui Allar foigamborore bor óiye de hoiyóre dase ocánti gorór mottó no, mui burake, mui suwariye Allar foigamborore faiyóre dase ocánti óiyum de no, Allar foigambor mor fiçor uore suwar óiye de yíanor uore mui ocánti óiyore loré mottó no, mui Allar dorbaror mazé ekkán sual goríbolla somot de." Ki sual? Aziya jonnotor mazé jonnot ólor, jonnoti ólor suwari ól beci asé. Allar zate pake ador adde muhabbot gorí jonnotor suwari ólor bútottún Allar foigamboror suwari more di feçaiye. Mui Allattú sual gorór de, tamam foigambor ól, tamam nobi ól, koborottú uçíyore Allar dorbarot zaibo de thaimot, bekkún arcor sayar tole nuror memboror mazé boibo de somot mazé izzot ar sommanor sáte Allar foigambor Modina Corifor koborottún uçíyore Allar dorbarot zaibo de thaimot, zendilla Merajor thaimor mazé mui burakore Rosulor suwari diye, koborottú uçíbar somot mazé fozilot adde yián mottú fa foribo. Ei koborottú tuliyore hácoror maçot Allar dorbarot loi zaibolla more dibo né, yíanolla Allattú sual gorór de. Tóile muhtaram ar buzurg dusto, Allar foigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam en kúcir thaimot zominottún Allar dorbarot zade thaimor mazé kúcir sáte ummot ólore fore belai, añí edde hon Abdulla manúic óitam buliyore honikiyór kéyal no gorítam. Kúciye fos fos óiyore suwarir mazé uçíyore zaitam boi. Kintu añárar ibá en nobi, en nobi. Ummot ólolla suwari zu goríyore, ummot ólor kéyal adde diyan goríyore, muhabbot zahér goríyore, jonnotor suwarir mazé suwari óiye. Allar foigambor kúcir woktot ummotore no fora. Allar foigambor dase ahéri woktor mazé foijjonto ummot ólore no fora. Kitabor mazé lekér, Allar foigamboror ruh zettót mazé kobos gorér, théngor indi ruh kobos gorí aite aite sina borabor aiccé. Etúnor mazé Azrailore hoódde, "Ó bái Azrail, ruh kobos goríbar somot mazé, foran loi zaibar somot mazé engorí duk fade niki? Engorí ocánti óde niki? Tui bare beci dukkór sáte, toklifor sáte tui mor ruhgán kobos gorór niki?" En hoiyóre Hozorote Azrail alaihissalatu wassalame molokul moutor Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ya Rosulullah, Allah añáre order di félaiye, duniyar mazé hono mohlukor ruh dase endilla asanir sáte kobos no goríde, onor ruh zendilla asanir sáte kobos goríde hendilla." Zendilla kitabor mazé duwá mesal de. Mar kulor mazé zodi ore maye fua kulot loi dudor bal lagai di zodi fuare zodi ore lari lari dud hába hábai gúm zade óite óile, fuar dud hár mazé gúm zai gile goi, fuar galottún dudor bal neçi zagói de fuaye hoi no fare. Ya Rosulallah, onottú ruh kobos goríbar somot mazé fuar galottún dud háiyore bade fet borai heran boran óiyore gúm zade zendilla galottún dudor bal neçi za, onor ruh to onor jisimottún ruh kobos goríbar somot hendilla asanir sáte ruh kobos goríbolla añáre order diye. Tóu engorí duk fomot de, engorí ocánti óiyon de, yá toba hoódde, hendilla uggwá atar dolar mazé ekkán zodi sul gole de óite óile, matattú zodi tan mare de óite óile, hono baza sára fusur fusur zendilla aizá goi, ya Rosulallah, atar bútore baza sul goríle zen tan marile ar aizá goi, onor jisimottún onor ruhre endilla asanir sáte neelaibolla añí Jibril, añí Azrailore, molokul moutore Allah order diye, añí endilla asanir sáte añí tuáñttú ruh kobos gorídde. En hoiyóre Allar foigambore formadde, mui Muhammadottú zodi ore endilla asanir sáte ruh kobos goródde óite óile yó, tóu foijjonto zodi mui Muhammode engorí hoctho fomodde óite óile, mor hodún gunágar ummot ól, ó cóitanor duhat baziyóre, makul hóraf óiyore, hendilla dase mani hendilla insán edde jinnator duhat foriyóre, Allar naformani goríbo, hendilla dase gunár gaththi loibo. Ítaralloi zodi Allah naraz ó, tui naraz ó, ruhgán kobos goríbar zodi soktir sáte kobos goródde óite óile, mor ummot ól, hondilla duk fa hoó zana. En hoi, ó Molokul Mout, mottú ekkán aroz gor, mottú ekkán hotá fún. Aziya mui Muhammador sinar uore aiyóre, mor ummotor bútottú zetará iman aníbo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Imanor uore zetarár mout óibo, ítarar uore zodi ere moutor sakarator októr maze hono azabor uore taget dói dóile, duk hocto zedún dibar asé de, ín beggún mui Muhammador sinar uore di fela, mor ummot ókkol maze ruh kobos goribar somot maze duk no faibo. Ahérat Allah formadde, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Subhan, Subhan, Allah uwá zat, ze zat tamam kisimor uyubat ókkolottún, héndilla nokais ókkolottún, Allah zate pak, pak, Allah muktare kul, Allah pak saf, Allah honikiyór muhtaj no, beggún Allar muhtaj. Subhan, en uggwá kudrot wala zat, en uggwá takot wala zat, en uggwá kuwot wala zat, الذي أسرى بعبده. Zibáye nizor bondare sair goráiye, nizor bonda Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore sair goráiye, من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mosjide Haramot tuloti, Baitullah Corifor Mosjide Haramot tuloti ore, إلى المسجد الأقصى. Mosjide Aksa foijjonto. Mosjide Haram hoile, e Baitullar sare dhaáttu zekkán haram asé, yián tuloti. Mosjide Aksa hoile Baitul Mukaddas, ziyán ehón Filistinor maze ó Yuhudi ókkol loi ore de asé mukabela soler, Yuhudi ókkole de asé yiánor ore hamla gorer, yián óilde musolman ókkolor ek nombor kebela, yián age kebela accíl. Filistinor maze ziyán Baitul Mukaddas accíl, Baitullare kebela uzu fira no dite, Baitullah yiánore Kaba no banaite, musolman ókkole age yiánor torof 17 mac ba 16 mac namaz foijje hikká gorí. Allah zate pake Allar Rosulor de asé mansa fura goijje de, ar zura foijje de Allah formadde, قد نرى تقلب وجهك في السماء. Ó Rosul, tui barbar asmanor uzu sai sai tákor, tuáñr mansa óiye de Baitul Mukaddasottún kebelagan firai, Baitullare de asé, Haramore de asé, kebela banai don nan. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Añí dekídde tui asmanor uzu barbar tuáñr ceherare tuli tuli sódde yián. Allah formadde, añí tuáñr mansare fura goijjum, tuáñr arzu ar cahatore fura goijjum. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Tuáñr ceherare azi óite kebela baniyóre Baitullare, Haramore kebela baniyóre ikká fira fela. E Baitul Mukaddas. Tóile Allar poigamborore e burakor uore suwar gorí ek kodomor maze Baitul Mukaddas loi giyé, e loi zaiyóre Baitul Mukaddasor de asé dorwaza. Dagor uggwá fattór asé, zibar maze oinno oinno poigambor ókkole nizor sowari ókkolore bandito. Ek rewayetor maze Hozorot Jibrile engori óñt loi guta diyóre, uggwá de asé fot goríyore, ó burakore bandi diya. Ela Hozorote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore loi, Hozorote Jibril alaihis salatu wassalam nizor mutaallikin forista ókkolore loiyóre, ó Mosjide Baitul Mukaddas, ziyán Mosjide Aksa asé, yiánor bútore goilla. E Mosjide Aksat golonor fore, ela Allah zate pake Allar asmanor forista ókkolore hoódde, ó mor forista ókkol, ek lombor asmanor, dui lombor asmanor, endilla tin lombor asmanor, hát asmanor forista ókkol, Arcor kúñça dóri roiyé de forista ókkol, ó zominor forista ókkol, aziya tuáñrattú zar zar ham tattú tattú gorá no foribó, ebadot tuáñrar in cúri do. Aziya añár Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam añár loi didar óito aibar somot maze zekkán de asé Baitul Mukaddasot maze dui rakat nofol namaz foribó, héçe zaiyóre tuáñra beggún Allar poigamboror ekteda goró goi. Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, E Rojobor 27 tarikor raitot jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore Mosjide Haramottún Mosjide Aksa loi zai, ela mosjidor bútore goli Allar poigambore zettót mazé asé héçe goille, ozu banaiyóre dui rakát nomaz foribálla toiyar óiye. Saádde, yar agottú Adom alaihissalatu wassalam óite Isa alaihissalatu wassalam foijjonto Allah zedún poigambor ar rosul fathai, beggúnore Allah zate pake Mosjide Aksar mazé házir goijjé. Ze hono woktor mazé ze hono poigambor ól Allah zate pake fathai, beggúnore duniyar mazé ze ronge ze dhong loi, ruh ar jisim loi bana, ruh loi no, jisim loi só. Adom alaihissalamore, Hozorot Cis alaihissalamore, Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamore, Hozorot Musa alaihissalamore, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore, Hozorot Isa alaihissalatu wassalamore, Allah zate pake tamam poigambor ólore, rosul ólore Baitul Mukaddasor mazé házir goijjé. Rosul ókkol furaiye, tole ela furista ókkol házir óiye. Tamam baz rewayetor mazé lekédde, Allar imandar banda ókkol duniyattú zetará imanor doulot loi giyé, ítara imandar ókkolor ruh yó bóle házir goijjé. Tole eto boro ijtema óiye. Hé woktor mazé nofol nomazore saát dóito gile ekela yó fori fare, jamator sáte yó fori fare. Edún poigambor ól, edún nobi ól, edún mumin ólor ruh házir óiye de somot mazé jamator sáte nomaz foribálla sar. Hoçé foredde? Baitul Mukaddas. Jamator sáte nomaz foribar somot mazé ki diya fore? Takbir hoó no fore? Ekamot hoó no fore? Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame ekamot hoiye, sób bondi gorí tíyaiye, sób bondi gorí tíyaiye de ére Hozorot Adom alaihissalatu wassalam asé, Hozorot Nuh alaihissalam asé, tamam poigambor ól, tamam nobi ól asé de somot. Ela muúntu uggwá imam no lage né? Muúntu imam no lage né? Ela fura-furi óiye. Hodún hoódde tamam poigambor ólor, tamam insan ólor baf Adom alaihissalatu wassalamore aziyar imam banaile behétor óibo. Ar hodún hoódde Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam Allar nobi etebare Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamore banaile behétor óibo. Ar hodún hoódde Musa Allar kolimullah etebare Musa alaihissalamore imam dile óibo. Ar hodún hoódde Ibrahim Allar holil no né, Ibrahim alaihissalatu wassalamore dile óibo. Ar hodún hoódde Hozorot Isa Allar ruh no né, Hozorot Isa alaihissalatu wassalamore imam dile óibo. Sób bondi gorí kamat kói toiyar óiye. Hé duniyar mazé imam sáb lager. Hotá solasoli gorédde thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam sófottún eliyóre Allar poigamboror dén átor dhuwa mubarok dóriyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí hát asmanor uore, endilla asmanor nise zominor uore agagura duri berai saiyí de, añí Allah banai de mohlukat ólor bútore tuñí Rosulottún aró fozilot wala dami Rosul, dami nobi, dami mohluk añí Allah honigiyóre loi loi bái. Allah banai de zominot asmanor mazé honigiya nai. Aziya poigambor ólor adde nobi ólor imamoti goronor tuñí mustahek de." En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Baitul Mukaddasor imam bonibálla imamor sófor mazé dóri tíya gorai diye, alhamdulillah. Sayyidul Kaunain Hatamul Mursalin, akhir Ahmad buwad Fakhrul Awwalin. Hétolla hoódde Imamul Anbiya, tamam nobi ólor imam, tamam nobi ólor imam. Tóile añára nobi faiyí de asé imam mo, beggúnottún aró sára ziba dami asé iba. Kitab faiyí de beggúnottún aró boro. Añára ummot óilam de beggúnottún aró behétor ummot, khaira ummot. Tóile muhtaram ar buzurg dustó óla, dui rakát namaz foronor fore, ek ek poigambor óle ek ek hutba donor fore, hotá lamba, ek ek poigambor óle ek ek hutba donor fore, lastottún nobi akram sallallahu alaihi wasallame hutba diye, hutba donor fore, arekbar lastottún de Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame hutba diye, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame hutba diye de hoódde, "Ó poigambor ólor jamaat, nobi ólor jamaat, Aijja mosjide Aksar de asé, namazor fore hutba diyé de, boyan diyé de, boyan ólor bútore zar zar boitta tete de asé, alok alok cán loiyére boyan diyé. Bekkúnottú sobokot loi giyé goi, fozilot loi giyé goi. Ahéri zamanar nobi, ziba tuáñrare ehón imam bainne, Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ela yián ti imam boni namaz hótom gorí mosjidottú neille. Neiliyóre burakor tuille. Tulonor fore Allah zate pake kudurotor siri lama diye, Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore jonnotor sowari loiyóre de asé át asmanor tuler goi. Zaite, zaite, zaite foila asmanot maze foóñiccé. Asmanot maze dorwaza nai. Allar maze de asé, asmanot maze dorwaza, hono mohluk uçíbolla sáddo no raké, hono mohluk uçíbolla dorwaza der, hono fara nai. Ela Hozrot Jibril, fírista ól nazel ói zar, fírista ól uçíbar delani bar de asé, ar dorwaza ól asé de, héçe zor zor endilla, asmanor de asé, dorwazar maze dara asé, héndilla de asé, getor maze de asé, Allar fírista ól hefazotot asé. Asmanor dorwaza banda de tolla, Allar poigomborore de asé inti jonnotot maze loi zaibar cót, inti loi zaibar cót maze Hozrot Jibril zaiyóre foila asmanor maze foóñiccé goi, zaiyóre dhak marer, hádis córifor maze lekédde, "Fastaftaha Jibril." Hozrot Jibril alaihis salatu wassalame asmanor dorwazar maze zaiyóre dorwazar maze baijjé. Ala asmanor torfottún hóbor hoódde, e dorwaza baijjó de íba honnúa? Kila man anta? Tui honnúa? Kila Jibril. Hoódde añí Jibril. Tui hoçé geli de? Man maaka, tor fúañti ar uggúa honnúa asé? Hoódde añár fúañti Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam asé. Ela ar uggúa asmanor dara aiyé, héndilla asmanor dase dorwazar ziba getor zimmadar asé, íbaye fusár lodde, "Wa qad bu'isa ilaihi, wa qad ursila ilaihi." E tuáñre, tuñí Jibrilore, e zominottún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore aníbolla tuáñre fatáiye de naki? Hozrot Jibrile hoódde, "Naam, qad ursila ilaihi." Añí Jibrilore aziya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loiyóre didar óibolla Allah añáre nito di feçáiye de hoiyóre, "Fafutiha lana." Allar poigomboror Rosul Hozrot Jibrile formadde, "Fafutiha lana." Asmanor dorwaza fírista ókkole añárálla kúli diye. Tóile añára foila asmanor uore uçílam. Foila asmanor uore saidde tunor maze faiza Adamu alaihis salatu wassalam. Saidde honnúa? Adam alaihis salam. Hozrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore hoódde Jibrile, "Ó ahéri zomanar poigomboror, íba tuáñr baf Adam alaihis salatu wassalam, tuñí íbare salam goró." Tóile Allar poigomborore salam diye, Hozrot Adam alaihis salatu wassalame ek bella asor fua, ziba nobi de asé ek nombor certificate loiyóre Allar dorbaror maze de asé didar óibolla zar. Íbare de asé marhaba dedde, "Marhaba, marhaba, bi ibni salihin." Marhaba, añár nekkar beta, añár sordar beta, a giya. Marhaba diye. Ela Hozrot Jibril alaihis salatu wassalame jonnotor sawari loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore de asé dusra asmanor maze loi giye. Fastaftaha Jibrilu, kila man anta? Hozrot Jibrile hoódde, "Añí Jibril." Tor fúañti honnúa asé? Hoódde, "Añár fúañti Muhammad asé." Íbare ki nito di feçáiye de naki? Íba aiyér de. En hoiyóre Allar Hozrot Jibril alaihis salatu wassalam formadde, "Allar zate pake íbare añáre nito di feçáiye de." En hoiyóre dusra asmanor dorwaza kúli diye, dusra asmanor dorwaza kúliyóre baade uiththé, saidde duwa poigombor loi. Hozrote Isa alaihis salam, Hozrote Yahya alaihis salatu wassalam, tará duní zon loi faiye, tará duní zone marhaba diye, yíanottún de asé tesra asmanot diye, yíanottún de asé dorwaza de asé kúliyóre, tesra asmanor maze uçonor fore saidde Hozrot Yusuf alaihis salatu wassalam. Honnúa? Hozrote Yusuf alaihis salatu wassalam, Hozrote Yusuf alaihis salatu wassalame yó marhaba donor fore, very good donor fore, Hozrote Yusuf alaihis salatu wassalamore saidde beci cúndor uggwá zat. Allar poigombor hádis córifor maze formadde, Allah duniyar cúndor ore dui barat goríyore. ek borat Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalamore dan goijjé. Hare dan goijjé? Hózorote Yusuf alaihissalamore dan goijjé. Kintu Hózorot Yusuf alaihissalatu wassalamor cúndor, dóla rongor cúndor, Yusuf alaihissalamore saiyóre en cúndor de, cúndor de. Misiror maiyafuain ókkole Yusufore dekíyore át hári felaiyé. Añárar poigambor endilla cúndor, endilla cúndor. Añárar Rosulor hotá fúniyóre, Rosulor dase ahlak saiyóre, añárar Rosulor cehera mubarok saiyóre manúic ókkole kolob hári felaiyé, subhanallah. ثمن تباع به القلوب وتشترى. En Rosul añárar ibá, ze Rosulor hotá fúnile manúic ókkolottú thiañ diyóre manúic kina no fore, manúic ókkolor kolob besa kina óde hén uggwá Rosul. Tala Allar poigambor Rosule hadisor maze formadde, "أخي يوسف صبيح وأنا مليح." Añár bái Yusuf dóla rongor, añí morissa rongor, giyu rongor. Añárar Rosulor nam ki? Añárar Rosulor rong hondilla? Morissa rong. Zibáre sarí bica dólla. Ahér yián de dase sair nombor asmanot uçónor fore saádde Hózorote Idris alaihissalam, Allar zate pak ibáre yar age eçe tuli raikké de. Allah formadde, "ورفعناه مكانا عليا." Ela ibá yó de morhaba donor fore yián de fañs nombor asmanot maze uiththé. E macor hotá de, e macot hoiddé hotá. Tóile fañs nombor asmanot uçónor fore saádde Hózorote Harun alaihissalam. Hózorot Harun alaihissalatu wassalame morhaba donor fore yiántu dase só nombor asmanot maze uiththé. Só nombor asmanor uore uçónor fore saádde Hózorote Musa alaihissalatu wassalam. Honnú? Hózorot Musa alaihissalatu wassalam. Ela yián tin dase Musa alaihissalam loire dóla onor fore, Musa alaihissalatu wassalam edde guddo onor fore, arekbar jonnotor suwari loi Jibril alaihissalatu wassalame Allar poigambore hát asmanor uore tuilla. Hoçé maze manúic hodún lore kiyá? Hát asmanor uore tuille. Saádde Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam. Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalam hát asmanor uore ekkán Baitul Mamur asé. E zomin walalla ekkán Kaba asé. Fura duniyar insán adde jinnatolla ekkán Kaba asé, Baitullah. E Baitullar uzu uzu ore, uzu uzu ore ek zorra ek kec foijjonto, adá fut foijjonto, adá zorra bec kom no fán. Baitullar uzu uzu hát takka asmanor uore ekkán forista ólor Kaba asé. Forista ólor Kaba asé, ziyánor nam Baitul Mamur. Allah Kuran maze formadde, "والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور." Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalamore hát asmanor uore dekédde, e Baitullar, Baitul Mamuror dase dorwazar maze hélan diyóre dase boi roiya. Kitabor maze lekédde, Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allah zate pake Baitul Mamuror maze héla diye hoibar na. Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalame duniyar maze Baitullah bañdde de tolla, Baitullare bana goijje de tolla, Allah zate pake insán adde jinnator zibar ata Baitullare dase bana goraiye. Allah zate pake ibare mutuwalli banaiyore, forista ólor Kabare dase ehón mutuwalli banai raikké. Ela yián ki? Zate zate hát asman farai Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. In hoite urai zargoi de. Añí hoile lamba óibo de, añí baicca baicca gori zargoi de. Sidratul Muntaha. Allah Kuranor maze formadde, "إذ يغشى السدرة ما يغشى." Ela Allar poigambor foila asmanot tolodi zadde aloti, Allah zate pake forista ólore hoódde, Allah zate pake forista ólore hoódde, "Ó forista ól, añár Rosul aiyer, añár Habib aiyer, tuáñra istekbal goró." Tóile ela hát asmanor ottú Sidratul Muntahar maze zadde somot maze Allah zate pake Sidratul Muntaha, Sidratun hoóde Arobir maze boroi gasore. Ki gasore? Boroi gas. Saádde uggwá gas, zibar cúndorore Duniyar maze hono mohluk ókkole insánor de jinnat ólor bútottún hono ki endilla cúndor en hoiyóre, endilla cúndor hoiyóre boyan gorí no faribó de, endilla cúndor uggwá gas deikké. Allah zate pakor nuror tojalli de asé mani Sidratul Muntahar maze dhaille, jonnotor de asé forista ókkol, Sidratul Muntahar de asé gasor fata fata dheile dheile Allar poyamboror istekbalolla buli zuk di foijje. Ela hát asmanorottún Sidratul Muntaha loi giyé, saádde ó uggwá boroi gasor boroi fata de asé, hát asmanor uggwá boroi gas. Kuranot hoódde, e fata bole hátir han fan fan, ka azanil fila. Boroi bole de asé mokka fan fan. Fata bole rufar. Boroi gas de asé ei hísabe cúndor, oi Allar kudurotir gas. E cúndoror hotá duniyar maze hono insánor de jinnat ókkole boyan gorí zubane no faribó. En halotot Hozorot Jibril aláihis salatu wassalame Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó bái, añár de asé ehón estecon eddur, añí hémikkattún eddur ai fari de, yián tin Allah zominor maze zeikka di feçai ikka fari de, añí ikka ar zai no fariyum, ehón de asé honottún ga ga za foribo." Ehón hattú za foribo? Allattú? Allah loiyóre onole dol óiba de. Ela Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ga ga óiye, Hozorot Jibril bole bole fissá mare. Rosule formadde, "Ó bái Jibril, tui Mosjide Haramottún mare Mosjide Baitul Mukaddas ani, inti fuati fuati, ek asman, dui asman, tin asman, sair asman, fañs asman, só asman, hát asman, e Sidratul Muntaha foijjonto mor fuati fuati tákiyóre, hát asmanor uore more ekela eriyóre tui fissá hore zor." En hoiyóre Hozorot Jibrile formadde, "Ya Rosulallah, ó Allar Rosul, Allar Habib, mui zodi iyattún aró ek kodom mumikká zam de óile, mottú 600 fak asé, mui Allar nur loiyóre mui furiyóre sai ói zaim goi, zoli zaim goi, subhanallah. Tui Rosul ikká uçít fariba de, Allah tuáñre loi zait fariba de. Duniyar maze en hono mohluk asé duniyat toiyar no óiye de. Allah duniyar maze en hono mohlukore e zagar maze loiye de na de. Ze hono mohlukore Allah zate pake asmanot tulibálla mouka no de, asmanot tulibálla mouka no de." Ela Allar toroftú ekkán rofrof aiccé. وعبقري حسان، ورفرف وعبقري حسان. Allah zate pake ekkán kudurotir suwari abbar ekkán hábarore fathai, Allar poyamborore ekela tuliyóre, 70,000 nuri porda de asé tai goraiyóre, arcor maze Allah loiyóre didar goraiye, subhanallah. Allah Kuranor maze formadde, sura Najmor maze, فقاب قوسين أو أدنى ثم دنا فتدلى فقاب قوسين أو أدنى. Allah loi, Allar Rosul loiyóre endilla caiyan, dui kamanottún aró, dui kamanottún aró, dui atottún aró baze dhake dhake Allah zate pak loi Allar Rosul loiyóre muamikká dol óiya. En duniyat hono mohluk, hono poyambor, hono rosulottú e mortoba yián hásil no óibo. Tóile e macor Rojobor 27 tarikot cómbaror rait. Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, honokiyottú honokiyor hañse zaite, hono adoijja hono adoijjar hañse zaite kessú loi zaite na. Allar poyambore formadde, "Ya Allah, mui tuáñlla tinnán ciz ainnom, mui tuáñlla hoán ciz ainnom, tinnán ciz ainnom." Ki ki? Allar nobi formadde, "التحيات والطيبات، التحيات لله التحيات فرض، التحيات لله والصلوات والطيبات لله، التحيات والطيبات." Ebadote mali, ebadote kauli, ebadote bodoni, hotár lain loi zedún ebadot, malor lain loi zedún ebadot, gar lain loi zedún ebadot, ó Allah, mui tuáñlla buli hadiya ainnom. Ela muhtarom ar buzurg dustó, Allar zate pake, Allar poiyambaror torfóttun Allar hañsé hádiya loi giyé de asé ebadot loi. Ki loi? Allar eçe zate sef angur loi, hola loi zaibo de na? Allattú ine zorurot asé na? Allah iín añára nal gorí de de. Allar zate pake insán de jinnat banai de Allar bondegi goríbolla. Tóile bondegir sahar loi za no foribo na? Hétolla Allar poiyambare ebadote kouli, ebadote feeli, ebadote bodoni, gar ebadot, malor ebadot, héndilla hotá tirir ebadot, iín beggún Allar dorbaror maze loi giya. Etún maze Allar zate pake formadde, فأوحى إلى عبده ما أوحى. Allar poiyambare hoódde, "Ó Rosul, tuñí molla tinnán sis ainno, muiyó tuáñre tinnán sis domor." Ki? Allah salamor maiddome der, "السلام عليك يا أيها النبي ورحمة الله وبركاته." Ói na? Iín hore fori de añára? "السلام عليك أيها النبي." Ó nobi, tuáñr uore añár salat ar salam nazil ó. "ورحمة الله", añár rahmot nazil ó. "وبركاته", añár borkot nazil ó. Allar poiyambare tinnán hádiya loi giyé, Allar zate pake Rosulore tinnán hádiya der, ek rahmot, ek borkot, ar ek salamot. Furista ókkole fúinne, acek edde macuk hotá hoódde, eçe awazor, Allar zate pakor, Allar loiyóre dol óiye de thaimor maze kiraman katibin foijjonto Allar poiyambaror eçe nai. Sidratul Muntahar yiántin kiraman katibin foijjonto eçe Sidratul Muntahar maze táki goi. Tóile acek edde macuke dol óiye hotá hoódde thaimor maze duniyar hono mohluke no fúne. کراماً کاتبی را هم خبر نیست، میان عاشق معشوق چه رمزیست، میان عاشق معشوق چه رمزیست، کراماً کاتبی را هم خبر نیست. Allah ar Rosul loi hotá hoódde thaimor maze ki hoiye no hoiye, kiraman katibin ottu foijjonto hono hobor nai. Tóile Allah Rosulore salam diye, Rosulore salamot bokcíc goijje, Rosulore rahmot bokcíc goijje, forista ókkole fúni hoódde, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Yián forista ókkole. Rosulore Allah salam diye, salam hattú diya foitto de? Rosulottú. Kiyólla Rosulor Allar mortoba bara, Allar cán edde azmot bara de, tolla Allar Rosulottú Allar diya foitto de. Kintu Allar zate pake Rosulore salam dedde, "السلام عليك أيها النبي." Ó nobi, ó morador zaitin nobi, tui de asó Mokkar zominor maze kafer edde mucrik ólor hátor maze, ei kolimalla buli mor bondegi goríballa buli ore, mor fokke de asé imandar banaiballa buli ore tui beci duk goijjó, tuáñr uore mui Rosulor moi Allar torfottún salam. Salamor juab diya no forer na? Ela Rosule salamor juab didde, "السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين." Ó Allah, tui añáre salam dila, salam ibá añí gaa gaa no loiyum, añár ummot ókkole zominot félai aiccí, añí ziyót nobir ummot ókkole zominot maze félai aiccí. السلام علي نہیں ہے، السلام علينا. Ó Allah, tor salat edde salam, añára zedune tor uore iman anní, لا إله إلا الله محمد رسول الله, beggúnor uore oronor salam. Allah ke raham ar korim. Allah zate pake arcor uore salam diye de, salam ibá nize gaa gaa no loiyóre nizor ummot ólore foijjonto Allah salamor mustahik banaiye de. Yar baade yó ki hoór, وعلى عباد الله الصالحين. Añár uore tor salam ók, añár uore tor salam ók, ar añár nekkar bonda ókkol zetará fuañijja uçíyore ebadot gore, fañs wokto nomaz fore, tar uore yó tor zator salam ók. Ela, tam beci ói giyé, añí fura diyum ela. Hozorot Jibril alaihissalatu wassalamore fúañti diyóre, "Ó Jibril, añár Rosulore ekkána jonnottán berai dahó, jonnottán ekkána beraiyóre dahó, añí iman ainné de, amole sole goijjé de bonda ókkololla ki ki toiyar gorí raikké ekká dahó." Kiyá? Allar poigambor bonda ókkolor fokké, Allar fokkottún ukilor monzilat. Ze honó ukilottún ze sizor wokaloti gora foré, siz yíanore zana foré, adde deka foré. Tóile Allar poigambore bonda ókkolore, ummot ókkolore jonnotor hotá hoódde tolla, Allar zate pake jonnot deháibolla buliyóre Rosulore di feçáiye. Agagura jonnot beraiyé. Ér bútottún ek kisimor maincór hotá hoói. Hodún jonnotor mazé bóle bout dhoilla manúic ól, jonnotor tobkar mazé manúic ól aram gorer, ayaci kúci gorer. Zar zar lainor mazé tete kúci gorer. Allah formadde, "وكل حزب بما لديهم فرحون." Allar poigambore formadde, mor ummot ólor maiyafuain adde morotfuain óle, mor ummot ólor maiyafuain adde morotfuain de iman ainné de, amole sole goijjé de, inor bodolar mazé mor ummot ólor bonda bondilla buliyóre e jonnotor mazé ze ze siz ókkol toiyar gorí raikké de, yián zodi zanito, mor ummot óle bát fani eri diyóre, duniyare fir diyóre, ek sójdar mazé hayat furaiyóre jonnotor baki bonito. Ela jahannam. Jahannam agagura berar. Berai sáf de bóle muktalif kisimor manúic ól, muktalif kisimor azabot. Héçe ek kisimor manúic deké de jahannamor bodda bodda de asé mani far ól, jahannamor bodda bodda óinor gudam ól. Anduk hala, jahannamor óinor mazé for nai, jahannamor óin gutgutta andar andar. E duniyar óinottún aró 60 gunna pawar de asé bara. Héndilla óinor mazé Allar zate pake muktalif kisimor azab dedde manúic ól deker. Hodún óinor mazé háñsurer, háñsuri, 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 faror uzu háile bóle, jahannamor farot mazé hodún furista ól gurda loiyóre, dhoóñr dhoóñr luwar lul loiyóre, Allar óinor de asé azabor lul loiyóre tiyar óiya, ela dhake dhake aiyér fán laile, en jahannomi manúic ibare bóle abbar duwata mare bari, bari maranor zoriya, matá de asé façiyóre de asé sanna ar ói zagói. Ekku totta fani fani ói zagói. Maranor fúañti fúañti óti façi zagói. Héndilla toón nahar ói zagói. Reza reza ói zagói. Ónor fúañti fúañti arekbar bóle hoóde hoóde age zendilla sil endilla gom ói zagói. Ekku marar mazé abbar jahannamor mazé loi zagói. Arekbar bóle jahannamor mazé duk adde torot bordac gorí no fari. Abbar háñsuri háñsuri arekkán duk ottót aiyé. Furista óle abbar gurda loi mariyóre abbar jahannamor mazé fori za. Endilla obostát deké Hozorot Jibrilottú sallot de, "Ó ba Jibril, eto dóronor jahannamot azab dedde dekó motte homot. Yá uggwá manúic beci ocántir azabot mazé, sokto torin azabot mazé asé de uggwá manúic, ziba jahannamot asé, óinore bordac gorí no fari, oinno oinno azabore bordac gorí no fari, jahannamor fat tuitte saile, endilla furista óle gurda loi mariyóre de asé mazé matá di fele, iba de asé hon kisimor gunagar hoó zai?" En hoiyóre Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Rosul, ó Rosul, in de asé tuáñr ummot ólor bútottu manúic, yá to de asé agor agor nobir ummot ólor bútottu no manúic, ze maincór fore nomaz foroz ónor fore, zani buzí óre de asé nomazore no fore, nomaz torok gorí felaiyé, manúic inore jahannamot mazé eto dóronor azab dedde." Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, etolla añárar uore nomaz foroz gorí diyé, Allar zate pake aibeccar mazé de asé, endilla tinnán ciz hádiya diyé, héçe bútottún 50 wokto nomaz añárar Rosulore añáralla buliyóre hádiya diyé. E nomaz no fore de tolla, jahannamor mazé eto dóronor azab dedde, Allah Kuranor mazé formadde, ze honó uggwá maincé nomazore ze wokto no foribo, fore, kintu kaza gorí fore, fori de kaza gorí fore, Allah Kuranor mazé formadde, "فويل للمصلين الذين هم في صلاتهم ساهون." فويل, wailunor mane Arobir mazé halakot, yáto wail hoó de jahannamor ekkán tobka, jahannamor ekkán daz, ekkán borot. Allah formadde, fawailun, jahannamor ek tobka maincólla, ze maincólla, alladina hum fi salatihim sahun. Fawailul lil musallin. Ó numazi ólolla, ó numazi ólolla, ze numazi óle numazore gali gori forito. Añára gali gori foridde na, bena foridde ya? E bena foridde. Mosjidor dhake táiyore, endilla mobail kélar mazé, mobail loiyore dase Facebook sar mazé, net sar mazé, endilla sokka kélar mazé fura di felaidde. Allah formadde na, onora bekkún añár aitolla logi zano de, ayat ibar mazé yián hoó de, fawailul lil musallin. Allah jahannamor ek tobka, jahannamor tobka wailore toiyar gori raikké de. Lil musallin, ó nomazi ólolla, alladina hum fi salatihim sahun. Ze nomazi óle nomazore dase foroz de yián zani bade yó gali gori forito, wokto neli bade forito, yáto ze wokto rine wokto forile yó sunnot wajib kerat, endilla ruku adde sojidare zeéngori gora fore eéngori no forito. Arek ayatot asé, tóile ze wokto rine hé wokto no foridde óile Allah zate pake wail duzukot dibo. Zodi ore hono manúic óle dui wokto, tin woktore zodi ore ek wokto joma gori foredde óile ken óibo? Allah Kuranor ayator mazé formadde, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salah. Añár Rosulor sahabaye keram ól duniyattu zonor fore, tobe tabein dindar nekkar manúic ól duniyattu zonor fore, en hodún nalayek manúic ól duniyar mazé aibo de. Adaa'us salah, zine nomazore zaya gori felaibo, zine nomazor wokto zargoi de hono héyal no goribo, nomaz no foribo, héndilla dase sodorir mazé tákibo, nizor ham kormo duniyabir mazé mocgul tákibo, ar bar somo faile dase dui wokto, tin wokto, sair woktore ekku fúañti joma gori miyai gori dibo. Allah formadde, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salah. Ze maincé dase nomazore zaya goribo, Allah formadde, fasawfa yalqawna ghayya. Héndilla tin wokto no fore, dui wokto no fore, yáto dui wokto tin woktore ekku fúañti joma goriyore ekku woktot kaza de. Héndilla maincólla bóle ekka jahannamor mazé ekkán tobka asé, ziyánor nam óilde goy. Fasawfa yalqawna ghayya. Allah zate pake manúic inore, ó jahannamor ekkán tobka, jahannamor ekkán kendoro, ziyánor nam goy buli hoó, yíanor mazé jahannamor azabot dibo. Asé ki nai aró manúic? Allah hefazot gorouk. Accá, hodún maincé ebbe no foredde óile kiya? Foila surotor mazé wail duzukot dibo de, ze wokto rune woktot foribar no fore de, kaza gori fore de, tolla fañs wokto fore kintu woktor riayot no gore. Wajibator sunnot, sunanor mustahabbator riayot no gore, itarare wail duzukot dibo buli hoór. Tóile dui wokto, tin wokto, sair wokto no fore, dui wokto, tin wokto bekkúnore ekku fúañti fore, itarare dibo de jahannam, yíanor nam óilde goy. Ebbe no fore de no kiya? Kurane Pakor mazé asé Suratul Muddassir. Jonnoti ola jonnotot zonor fore, jahannami ola jahannamot zonor fore, jonnoti ola ye jahannami olattún fusár loibo. Allah taala tarar loiyore hotá hoibolla, tarar loi deha sakki bolla ekkán surot héndilla mouka gori dibo. Jonnoti ola fusár loibo de, "Ó bái, tui loi ale ek farar mazé accílam, ek rasta bai háñttilam, ek bazarottú bazar goijjílam, ek fórottú ek fáidottú mazé faní háilam, añí loi tui loi rasta gañçe mata háñsa goijjílam, saite saile, saite saile tui to añáttu mazé bála manúic accíla, foicá kori dami accíl, tuáñr hotá beci kiliyar accíl, tui to uggwá dhoóñr manúic accíla, duniyar mazé bút ar de tindila de uggwá manúic, ere kiyólla héen lage, tui kiyólla jahannamot giyó de?" Allah formadde, "Ma salakakum fi saqar?" Tuáñra jahannamot kiyólla giyó de? Hon hame giyó de? En hoile jahannami hoó de, "Lam naku minal musallin." Añára duniyar mazé nomaz, foroz nomaz no fori de tolla, foroz no fori de tolla Allah naraz óiye, añárare jahannam, ziyánor nam sokor asé, sokor jahannamor mazé diye de. Allah toufik bokcíc gorouk. E fañs wokto nomazor woktor foribolla. Arekkán jahannamot azab gorédde, ehón woktór zorurot óiye de, mane yián hoi fura di. Hodún manúic bóle jahannamor mazé dekédde, hodún maincór muúntu tos tori loiyóre bicí bála bála hána ókkol raikké, arek dhákottún de asé fáñca gola keñça loiyóre galor uzu aní nofaribó de endilla aníle de asé galor dháke ananor fúañti fúañti san foijjonto híziyóre zul ói fori zaibói de endilla bac keñça, sedor bedor tita, héndilla hodún fáñca gola hána bóle raikké. Manúic íbaye bóle, ó mozar hána, cúndor hána, inor uzu át nodi ikká nosaiyóre, fáñca gola zin bac uçér, zinottú gondo uçér, héndilla hána hádde hodúnore bóle dekér, jahannamor oinot zoledde zoler, muktalif kisimor de asé jahannamor oinor mazé zoledde zoler, héndilla uñçor goddona fán fán háfe hoóñredde hoóñrer, aró oinno kisimor azabot mazé mubtala asé de asé. Muúntu bóle diyan tos tori loi, hodún hána loiyóre loi zaide, hodún hánar mazé fak hána, ar hodún hánar mazé nafak hána, ar ekkán de asé mane tos torir mazé nafak gondo, héndilla keñça meça, zin de asé golaito sar galot dile, híkka gili nofaribó, felaito sale felai nofaribó, lotki atki bazi tákibo, héndilla hodún hána. Hozorot Jibrilottú fusár lodde, ó bái Jibril, e dóronor azab dedde yá, e manúic íbaye fak hána no hái, e tos torittú fak hána no hái, saf hána no háiyore, endilla de asé hodún bac gondo sis, zin de asé manúic ókkole háito sale hái no fare, háito sale hái no faribó, no há, endilla fáñca gola gondo jahannamor sis ín kiyólla hádde, duniyar mazé ki goijjíl de manúic íbaye ekkena hoi aiyó na. En hoiyóre Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame formadde, ó bái Muhammod, Muhammod, e manúic íba ó tuáñr ummotor, endilla de asé oinno oinno nobir ummot ólor, tuáñr ummot ólor biyata morot fuain adde maiyafuain, ze maiyafuattún beça tái bade areggúa de asé beçar loiyóre zindigi goijjé, ze morotfuattún beçi tái bade, hálal beçi tái bade, nekat mazé beçi tái bade, alga maiyafuain loiyóre zindigi goijjé, héndilla hálal maiyafua tái bade, hálal maiyafua zagar mazé de asé cáhawot fura nogoríyore, nafak gunár hamor mazé duñzil goijjé morotfuain adde maiyafuain asé de, héndilla morotfuain adde maiyafuain inore héndilla azab dedde. Kiyá? Duniyar mazé tattú beçi accíl, beçi íba Allar Kuran adde Rosulor forman mutabek, Rosulor torika mutabek íba hálal óiye de mane, taré cáhawotor buk maribálla, tirac maribálla bibi íba ítalla hálal gorí diya giyé. Tóile hálal bibire bad diyóre, ratiya bad diya de asé mezol loiyóre, raitor 2 baze fán, 1:30 baze fán, lafar lainot foriyóre, private foijjil goi de, háram maiyafuaindor fisali foijjil de, háram maiyafuaindor loi sorafira goijjil de, hétolla buliyóre, fak no háiyore, hála háram háiye de tolla, aziya fak sis no háiyore, íte jahannamor mazé háram sis hádde. Hodún maiyafuain, sáat de de, e dóronor azab. Hozorot Jibrile hoódde, híbattú cóiyan beça tái bade, beça tái bade, olga morotfuattún foicá der buli, nasta der buli, nizor beça tái bade, hálal beça tái bade, alga morotfua golaille tolla, háram sis háille tolla, háram buk mazzille, háram tirac mazzille tolla, Allah zate pak naraz óiyore íbare eçe jahannamot e dóronor azab dedde. Allah hefazot gorouk beggúnore. Yián di jonnot jahannam loi, Allah yián di 50,000 wokto loi, aite aite Musa aláihis salamor hañse. Yián di sual asali gorí, Hozorot Musa aláihis salame hoódde beci óibo, 50 ottó tuáñr ummote fori no faribo, ki goribo? Hotá lamba. Allar hañse aza goitte goitte nobar asé dobar, fañsbar fañsbar homai, bada fañsbar asé. Allah hoódde, e fañs ottó iín tuáñr ummotolla de tuáñlla foroz, ma yubaddalul qawlu ladayya, fañs ottó foroz dóile 50 ottó nomazor suwab dim, alhamdulillah. Allar poigambor ai, abbar mosjid Baitul Mukaddasottún, heromot ai, ummot ólore ki di félaiye? Boyan diye, hodúne mainne, hodúne tosdik goijje, ar hodúne tosdik no gore. Zetará tosdik goijje, foila cúrut tosdik goijje Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu. Tóile namazor mosala, ek asé forozor mosala, ek asé zakat, endilla zakator mosala, hozor mosala, ruzar mosala, ruza yó zominot foroz óiye, hozó zominot foroz óiye, Héndilla ruza de asé mani bosórot 12 macot ek mac, hóc de asé fura zindigir mazé ek bosór foroz de, ek hóc foroz de, yá de asé estetaat, rasta gát thík thák dóri gile, héndilla ruza de asé 12 macor bútore ek mac foroz de. Ar ki no? Héndilla zakator nesabor malik óile, tuáñgor óiyo dóri gile tuáñttún zodi mal doulot diya fore de héddukkún, nesabor malik óiyo dóri tuáñttún zakat diya fore de, zakat eçe foroz óiye, hóc eçe foroz óiye, héndilla de asé, na, ruza eçe foroz óiye. Kintu Allah zate pake namazor hadiya ziyán asé yián, añárar Rosul Muhammod sallallahu alaihi wasallamore arcor uore tuliyóre sobse kimoti hadiya, afzalul amal, añárar ummotolla hadiya yián fathaiye, alhamdulillah. Añára beggúnottún e fañs ottó namazore ek ottó no gole fán gorí, októr uore daim kaim fora foribo. Kiyá? Allar foigambore hadisot formadde, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah." Kiyamotor maçot hukukul ebador bútore Allar hókor bútottún Allah zate pake foila cúrut sual goribo de yián, foila cúrut namazot sual goribo, foila cúrut kiyót sual goribo? Namazot sual. Héndilla hukukul ebador bútottún bonda ólor hók mari goijjé de, ere bútottún ekzone arekzonore kotol goijjé de, e kotola kotolir sual goribo. Allar hókor sombonde nomazor sual goribo, fus goribo. Allar foigamboror sahabi Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu rewayat goredde, وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Añára duniyattú zonor fore hácoror maçot Allar muúntu hókukullar bútottún beggúnor agottún hisab kitab loibo de añárattú nomazor hisab. Hétolla añára maiyafua, morotfua, har bale morotfua, maiyafua, cántittú, ocántittú, soforor halotottú, góror táke de halotottú, biyaramor halotottú, héndilla de asé sehétor halotottú, héndilla cántir amanor halotot, dossora halotot, doror halotot, ze honó halotor mazé namaz foro. Óki no ze? Bolke jihadot gile to ducmonor mukabela, ducmonor mukabela, tir forer gái, tolowar forer gái, boluk forer gái, héen thaimot to nomaz zodi foroz ói de óile, 10 zon mujahid asé de óile, fañs zon ducmonor mukabela diye do, ar fañs zon asé namaz foribo. Itara rahat fori, itarar zagat zaibo, itara abbar eçe aibo, itara ai abbar aró zaibo, héen gorí ore dui rahator fura goribo, ba sair rahator fura goribo. Ducmonor mukabela, zan loi kéla sole de thaimot foijjonto nomaz ki no? Maf no. Añárálla jihador hotá bad do. Odottu odot mosjidor mazé engori mac loi, hanor tola hana ó bangori ore, tali fore bangori ore abas fúne de to. E musolmanor morotfuare mosjidot loi zai no fare de na. Ki hoó? Tar imane to zodi tare duanottú dóri, rastattú dóri mosjidot loi zai no fare de óile, kiyal goró, tar imane tare dur dur jonnotot kengori loi zaibo ekka hoó. Ze mosjidot zaite tiukin luwa no fore, ze mosjidot zaite hóssa gora no fore, héndilla mal diya no fore, zan diya no fore, fán diyore, sodor fore ba torosor fore, farir fore nomaz fori faro. Odottu odot, 10 mail, 20 mail, 10 minit, 5 minit háñçiyore tuáñr bolokot nomaz foitto zai no faro de óile, ó Allar bonda, tui keén de asé Arkanor hók loi aó zai, zeçe zan diya fore, mal diya fore, héçe kengori nabot doijja forrai, tui kengori zan dito zabi hoó za, nomaz no foredde morotfua juwan ól, nomaz no foredde akel morotfua. Ona, tui kengori zeçe zan diya no fore, zeçe mal diya no fore nomazot, mosjidot, héçe zodi tui no zos de óile Allar bonda zeçe zan diya fore, zeçe de asé mal diya fore, héçe zabi de yián kengori biccác gora zaibo hoó zai. Hálaiye dinna añáre hoó de, hoó de añáre, añár dula báiya, ibade zaite hoiye idor nomaz fori, kiyólla añáre ekkán azari dibo bol. Hádi, idi dibo deri. Óra no zas, no zas. Kiyá, ite hon maincór fua hoi no faron na? Tor bóinore di de aijja 3-4 bosór de. Honódin ekkán 10 tikká hátot no uçé uçá. Aijja hoóñtte uçá ekkán azari dedde re, nazai nozas ki ham goráibolla óibo de. Ze 10 tikká no de, te azari dibo na. Ze morotfua bolokor mosjidot no za, zeçé zan diya no foré, mal diya no foré, tar dóilla beça Arkanor zominot zaiyóre dase jihad goribo né, zan dibo né, mal dibo né, óra zai. Tóile hoór dóite gile, hañ bada ar dóite gile, larái no doriyóre, hé kuraibo, te tóri tanibo dóre na. E Hozorot Anas, Mokka zominottú Modina hijrot gorí, ze hádis rewayat goijjé Hozorot Anasor ma Umme Sulaim rodiyallahu taala anhu, íbar Anasor baf cóñça hále mori zonor fore Mokkattú hijrot gorí ma fua duní zon giyé de thaimot Hozorot Abu Talha rodiyallahu taala anhure ham goijjé, ham gorí baade Mokkar Modinar Ansar ókkole modot goré, beggúne modot goré, beggúne modot goré. Hozorot Anasor maye hoódde, Modinar maincé to beggúne bagan di modot goré, uán di modot goré, uán di modot goré. Mui fára kuwali ki ditu ma? Hácoror maçot Allar zate pake joma gorí, ar Rosulor sahabaye keram ókkol Mokkattú hijrot gorí accíl de thaimor maze, jihador toiyari gorédde thaimor maze, jihador suru saman lodde thaimor maze, ze ze modot goijjíl, te te dase kinare hoiyóre zodi ore forista ókkol rabat di jonnotot gola de dói dói dile, añí Anasor ma fára kuwali tái no zaiyum buli hoiyóre, Hozorot Anasottún, Anasor mattún hono dinar dirham nai, hono tiya foisa sombot nai. Babite, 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 nizor fua Hozorot Anasore hoó, suwar findáriyóre, cúndor gorí matá fata sura diyóre, atot loiyóre Rosulor dorbarot zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu zibonor uggúa sáre uggúa lori asé, añár fua bafo mori giyé goi. Añí Hozorot Anasore añár fuare, añár dudor masum baccare añáre zibonolla wokf gorí félailam, alhamdulillah." Aijja héen ma baf asé na? Héen ma baf Allar rastar maze dibálla, héen hono honor fuadde maiyafua, zetará ma baf boinna ítarattú nai de na. Aijja Arkanor zominor meherabad de membar, edúkkun Buhári Córif, Muslim Córif, Kuran Córif, Hezdohana mosjidor maze foriyóre nuksan gorí félaiye de. Inor bodola loibálla Arkanor zominor maze kolma foribálla, kolma endilla bura buri óile górot maze de asé, mosollar zaga bicáte de mosjid iyanore abad goríbálla. En uggúa morotfua, ma ódde bafottún dase juan juan tin sair gua juan asé de intin. Arkanor mujahid ókkol buliyóre Hozorot Anasor ma dóilla Hozorot Anasore dibálla hono iye toiyar nai de na. Allah beggúnore hukukullah de hukukul ibad buzibálla toufik ata formo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.